מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ע"ט עמוד ב' די לעצטע שורה. תניא רבי אומר, רבי זאגט אונז, כל השיעורין כולן בכזית. נארמאל ווען מיר ווייסן די תורה אסר'ט א זאך, דם, חלב, טריפה, זאלסטו וויסן די שיעור איז א כזית. די מינוט דו האסט געגעסן מער ווי א כזית, האסטו עובר געווען. חוץ מטומאת אוכלין. ווי מיר זעהן די גמרא יעצט אז טומאת אוכלין איז אנדערש, ס'איז בכביצה. דאס הייסט אז וואס? טומאת אוכלין מיינט, ס'איז דא א געוויסע שיעור ווי גרויס א פרוכט, א עסן דארף זיין כדי צו קענען ווערן טמא. א מענטש, די מינוט וואס ער רירט אן א טויטע מענטש, ווערט ער טמא. די מינוט א טמא גייט אנרירן אנרירן עסן, עט די עסן ווערן טמא. אבער די עסן מוז האבן עפעס א געוויסע גרויסקייט אין זיך כדי צו בכלל קענען אויפכאפן טומאה. און אויף דעם זאגט ער אז טומאת אוכלין איז אנדערשט, הגם נארמאל ווען די תורה רעדט פון שיעורים, ווען די תורה זאגט דיר א זאך ס'איז אסור, איז עס אסור ביי א כזית, דא ביי טומאת אוכלין, ווען קען די זאך ווערן טמא, איז א אנדערע שיעור, ווי די גמרא גייט זאגן כביצה, ס'איז אביסל גרעסער, ערשט ווען ס'איז א שיעור פון א כביצה דעמאלטס קען עס ווערן טמא. פון ווי ווייס איך אז מען דארף דא טוישן דעם שיעור? אויף דעם זאגט די גמרא ווייל ששינו הכתוב משמען ושינו חכמים בשיעורן. היות די לשון התורה, ווען די תורה רעדט פון אוכלין אז ס'ווערט טמא, ווי די תורה זאגט אונז מכל האוכל אשר יאכל אשר יבא עליו מים יטמא וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, זאגט מיר די תורה אז עסן קען ווערן טמא. היות די לשון איז א אינטערעסאנטע לשון, די תורה האט משנה געווען פון די נארמאלע לשון, זאג איך דיר זאלסטו וויסן די שיעור איז אויכעט אנדערש ווי די נארמאלע שיעור. נארמאלע שיעור התורה זענען אייביג כזית, דא איז עס אנדערשט. פארוואס? ווייל די תורה האט אויך משנה געווען די לשון אינעם פסוק. און אויף דעם זאגט די גמרא וראיה לדבר, איך וועל דיר נאך צוגעבן א ראיה פון יום כיפור. יום כיפורים זעט מען אויך די זעלבע געדאנק, אז די תורה האט משנה געווען אין דעם לשון, און ווייס איך פאר דעם האב איך אויך משנה געווען אינעם שיעור. אויף דעם זאגט די גמרא okay, מאי שינה הכתוב משמעו, ביי יום כיפור וואס האט די תורה עפעס משנה געווען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מלא תעונה. די פסוק זאגט אונז, כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה, ונכרתה מעמיה. אז די תורה וויל דיך אויסלערנען, גיי נישט עסן יום כיפור, שרייב קלאר, מען טאר נישט עסן יום כיפור. וואס איז כל הנפש אשר לא תעונה? אז דו האסט דיך נישט מענה געווען, נאר דו האסט יא געגעסן, אה דעמאלס ונכרתה מעמיה. איז די תורה שרייבט אינטערעסאנטע לשון, און היות די תורה שרייבט נישט לא תאכל, נאר די תורה שרייבט די לא תעונה דער וואס האט זיך נישט געפייניגט בעצם היום הזה ונכרתה מעמיה, איז די לשון וואס די תורה האט משנה געווען לערנט מיך אויס אז די שיעור איז אויכעט אנדערש ווי נארמאל. מאי שינו חכמים בשיעוריה, און לאמיר הערן אויב אזוי לאמיר דא אויסלערנען ביי יום כיפור וואס טאקע האט די תורה משנה געווען ביי יום כיפור, און אויף דעם ענטפערט די גמרא ככותבת. מיר ווייסן אז א מענטש ווען ביסטו עובר אויף אכילה, ווען ביסטו עובר אז דו ביסט דיך מער נישט מענה אויף יום כיפור, איז די מינוט וואס געגעסן די שיעור פון א כותבת הגסה, אויף דעם האבן געזאגט זאלסטו וויסן, אה, יעצט האסטו עובר געווען און יעצט ביסטו חייב כרת. נארמאל ווען די תורה זאגט מיר אויף א פאל, דם, חלב, טריפה, נבילה דו טארסט נישט עסן, די שיעור איז בכזית. דא יום כיפור, לכאו' וואלט אויך געדארפט זיין בכזית, ס'איז דא א איסור צו עסן. און אויף דעם זאג איך דיר ניין. היות די תורה האט משנה געווען מיטן לשון, די תורה זאגט אונז לא תעונה, זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, איך וויל דיר מרמז זיין אין דעם אז די שיעור איז נישט ווי נארמאל די כזית, נאר חכמים האבן געזאגט ס'איז בכותבת. און פאר דעם זאגט ער די זעלבע זאך דא ביי טומאה אויך. היות די תורה האט משנה געווען דא ביי די פרוכט, ביי די עסן אז ס'קען ווערן טמא, האט די תורה משנה געווען אינעם לשון. אז דו ביסט משנה אין די לשון, מיינט דאס פאר מיך אז די שיעור איז נישט די נארמאלע שיעור. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי ראיה לדבר יום הכיפורים? וואס דארף איך צוקומען צו יום כיפור? וואס לייגט מען צו די יום כיפור? וואס געבט מען דא א ראיה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, איך וועל דיר זאגן אזוי, ווייל דאי מהתם, אויב קוקסטו אן די פסוק פון טומאת אוכלין, הוה אמינא אורחיה דקראי, וואלט איך נאכאלץ אנגעקוקט דעם פסוק, איך וואלט עס וואלט נישט איינגעפאלן אז דער פסוק איז עפעס אינטערעסאנט געשריבן און איך דארף עפעס ארויסלערנען דערפון. קומט מיר יום כיפור און זאגט מיר יום כיפור ניין זאלסטו וויסן, די מינוט וואס די תורה איז משנה מיטן לשון איז נישט די נארמאלע classic לשון, זאלסטו וויסן איז דאס א סימן פאר דיך אז די שיעור איז אנדערש אויכעט. ווי זע איך דעם געדאנק? ביי יום כיפור. און יעצט לאמיר דאס אריבערנעמען צו טומאת אוכלין. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, טומאת אוכלין בכביצה מנלן? okay, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז טומאת אוכלין דארף זיין בכביצה, היות די תורה האט משנה געווען מיטן לשון, אבער ווי זע איך בכלל אז ס'מוז זיין בכביצה? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר דאמר קרא מכל האוכל אשר יאכל. די תורה זאגט אונז די אינטערעסאנטע לשון מכל האוכל אשר יאכל. ווען עס קומט צו טומאת אוכל וואס די תורה קען שרייבן מכל האוכל אשר יבוא עליו מים יטמא. וואס די דאפעלטע לשון מכל האוכל אשר יאכל? נאר אויף דעם וויל די תורה דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, איך זאג דיר א אינטערעסאנטע לשון, איך זאג דיר א אינטערעסאנטע לשון כדי דו זאלסט דיך אויסלערנען אין דעם אז די שיעור איז נישט די classical כזית שיעור, און ס'איז א אנדערע שיעור. און אין די ווערטער מכל האוכל אשר יאכל לערן איך דיר אויס אז ס'איז א שיעור כביצה. ווי לערן איך דאס? ווייל די תורה זאגט אונז מכל האוכל אשר יאכל, מיינט עס צו זאגן אוכל הבא מחמת אוכל, די שיעור איז אזוי ווי אוכל וואס קומט פון א אוכל. ואיזה זה ביצת תרנגולת, דאס איז די ביצה פון א תרנגול, די תרנגול אליינס איז א עסן, ס'קומט פון א עסן, און פאר דעם זאג איך דיר די עסן דא די ביצה, דאס איז די שיעור, און דאס ליגט מכל האוכל אשר יאכל, ערשטנס איך שרייב אינטערעסאנטע לשון כדי דיך אויסצולערנען, די שיעור איז נישט די נארמאלע שיעור, און צווייטע זאך אין דעם בין איך דיר מרמז וואס די שיעור איז, ס'איז מכל האוכל אשר יאכל, ס'איז א עסן פון א עסן. וואס איז דאס א איי? א איי איז א עסן פון א עסן, און דאס איז די שיעור ווען דו גייסט עובר זיין און דעמאלטס גייט עס ווערן טמא. פרעגט די גמרא ואימא גדי, אויב קומסטו מיר זאגן, די ווארט איז א אוכל מן פון איין אוכל פון א צווייטע אוכל, פאר דעם האסטו אנגעכאפט די כביצה, ואימא גדי, א גדי, א ציגעלע איז אויך א זאך וואס קומט ארויס אוכל מתוך אוכל, איז אפשר עס אסאך גרעסער, דאס איז די שיעור, ערשט דעמאלס וועט זיין אזוי גרויס ווי א גדי, דעמאלס וועט עס ווערן טמא עסן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין מחוסר שחיטה, ס'איז מחוסר שחיטה. פעלט נאך עפעס אין דעם. די איי איז א גרייטע זאך צו עסן. דאס איז נישט קיין, דאס איז א מחוסר שחיטה. האסט א גדי מוזט עס גיין שעכטן, ס'איז א גאנצע ארבעט דו גייסט מאכן. א איי איז א זאך דו קענסט גלייך ארייננעמען אין מויל קענסט עס גלייך עסן. פרעגט די גמרא ואימא בן פקועה, אפשר א בהמה וואס איז, וואס איז, ס'הייסט א קליינע בהמה וואס מ'האט געטראפן די מאמע, מ'האט געשחט'ן די מאמע, און אינעווייניג טרעפט מען א קליינע baby, איז די קליינע baby דארף מען שוין מער נישט שעכטן. און אויב אזוי קומט דאך אויס דא ווייטער, איך האב א עסן וואס איז גרייט גלייך, און אפשר ווען די תורה איז מיר מרמז מכל האוכל אשר יאכל ליגט די תורה אין דעם זאגן, די בן פקועה, די בהמה וואס ליגט אין די בהמה, די מאמע האט מיר גע'שחט'ן קען איך דאס גלייך עסן, אה, דאס איז די נייע שיעור, אזא גרויסע זאך ווען ס'איז די size, דעמאלס קען עס ווערן טמא. יעדע עסן וואס איז קלענער ווי דאס קען נישט ווערן טמא. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, טעון קריעה, ביסט גערעכט טאקע שחיטה דארף איך נישט האבן, אבער קריעה מען דארף זיך אלץ אויסרייסן, מען דארף ארויסנעמען די בלוט, ס'איז ווייטער נאך א גאנצע עבודה, א איי האב איך, קען גלייך אריינבייסן און מ'קען עס עסן. פארדעם ווען די תורה זאגט מכל האוכל אשר יאכל, ס'מוז זיין א עסן וואס קומט פון עסן אבער איך קען עס גלייך עסן. א גדי דארף האבן שחיטה, א בן פקועה דארף האבן א קריעה, מ'דארף זיך אלץ ארבעטן אויף דעם, איז פארדעם דאס קען נישט זיין די שיעור, אלא מאי מיינט די שיעור אן איי. פרעגט די גמרא okay, ואימא ביצת יוכני, אפשר א גאר א גרויסע איי, עפעס א ריזיגע פויגל, ביצת יוכני, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. ואימא ביצה דאיצטפורתא דזוטא כתיבא, אפשר עפעס א גאר א קליינע פייגל, וואס איז אסאך קלענער די איי פון דעם, און אויב אזוי ווער זאגט עס מיינט א נארמאלע chicken egg, אפשר מיינט עס עפעס א אנדערע סארט א גאר א קליינע פייגל, און די איי איז גאר קליין דערפון, האסטו ווייטער זאך ס'איז גרייט צו עסן, און אויף דעם זאגט מיר די תורה דאס איז די שיעור ווען עסן קען ווערן טמא. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, איך האב נישט קיין קלארע תשובה אויף דעם. און פאר דעם קומט רבי אבהו דידיה אמר. פריערט רבי אבהו געברענגט אלץ בשם רבי אלעזר, און האט פרובירט צו מסביר זיין אז אין די ווערטער מכל אוכל אשר יאכל ליגט די תורה און די תורה איז דא מרמז וואס די שיעור איז כדי צו א זאך זאל קענען ווערן טמא. און יעצט זאגט רבי אבהו ווייסטו וואס דידיה אמר, איך וועל דיר זאגן מיין אייגענע פשט, נישט וואס איך האב געהערט פון מיין רעבעס, און איך וועל דיר זאגן אזוי, מכל אוכל אשר יאכל, אוכל שאתה אוכלו בבת אחת, ס'מוז זיין א אוכל וואס דו קענסט עסן אויף איינמאל. ושיערו חכמים, אין בית הבליעה מחזיק יותר מביצת תרנגולת. און חכמים האבן משער געווען, וויפיל א מענטש קען swallow ען, וויפיל א מענטש קען ארייננעמען אויף איינמאל, איז א שיעור תרנגולת, א שיעור ביצת תרנגולת. און דאס איז טאקע די שיעור ווען דו גייסט עובר זיין, נישט ווען דו גייסט עובר זיין, ווען א זאך קען ווערן טמא. און דאס וואס ליגט דא אינעם פסוק, תורה זאגט מכל אוכל אשר יאכל, די אינטערעסאנטע לשון, וויל דיר די תורה דא מרמז זיין, זאלסטו וויסן, דא ליגט אינעווייניג א שיעור באהאלטן אויך, נישט נאר דעם וואס איך זאג דיר אז די שיעור איז נישט די נארמאלע שיעור די classical שיעור כזית, איך זאג דיר אין דעם בין איך דיר מרמז אז די שיעור איז עפעס א אנדערע סארט שיעור, און אין דעם בין איך דיר אויך מרמז און איך זאג דיר וואס איז די שיעור? מכל אוכל אשר יאכל א זאך וואס א מענטש קען עסן אויף איינמאל, און חכמים האבן משער געווען אז אין בית הבליעה מחזיק יותר מביצת תרנגולת. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, האוכל חלב בזמן הזה, א מענטש וואס געסט חלב בזמן הזה, ס'נישט דא קיין בית המקדש, קען נישט ברענגען קיין חטאת, איז צריך שיכתוב לו שיעור שמא יבא בית דין אחר וירבה בשיעורים. וואס ער דארף טון איז, נעמט זיך א צעטעלע און ער שרייבט זיך אראפ, ס'איז געווען די און די date, האב איך געגעסן די און די amount פון חלב. די שאלה איז דא וואס גייט ער אויפטון? די גמרא גייט יעצט דא קלערן, okay דו זאגסט מיר איך דארף עס אפשרייבן, איך דארף עפעס מאכן. איז פשט אז ווען משיח וועט קומען נעם איך דעם צעטל און יעצט וועל איך געוואר ווערן אה כ'מוז יא גיין ברענגען א חטאת, אדער ניין עס געוואר ווערן דאס איז צו ווייניג וואס איך האב געגעסן איך דארף נישט ברענגען א חטאת. אבער די לשון הגמרא איז האוכל חלב בזמן הזה, צריך שיכתוב לו שיעור, דארף זיך אפשרייבן דעם שיעור וויפיל ער האט געגעסן, שמא יבא בית דין אחר וירבה בשיעורים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי ירבה בשיעורים? וואס איז דא געשען די שמא יבא בית דין אחר אונז גייען מרבה זיין בשיעורים וואס גייען זיי דא מאכן? זאגט די גמרא אזוי, אי נימא דמיחייבי קרבן אכזית קטן, קען זיין די בית דין וועט קומען און זאגן רבי דו האסט געמיינט די אלע יארן אז די חלב וואס דו האסט געגעסן איז געווען אזוי ווייניג מען דארף נישט ברענגען קיין חטאת אויף דעם, און דו וועסט געוואר ווערן משיח וועט קומען, ס'וועט זיין א בית דין אחר וועט זיך אויפשטעלן, און זיי וועלן דיר זאגן ניין ניין ניין, רבי וואס דו האסט געגעסן איז יא די שיעור פון חלב, אויף דעם דארפסטו יא גיין ברענגען א קרבן. איז פאר דעם מאך זיכער דו שרייבסט דיך אראפ, ווייל הגם אין דיין הארץ ווייסטו ניין איך דארף נישט ברענגען קיין חטאת וואס איך האב געגעסן איז צו ווייניג, קען זיין נאך איין טאג וועסטו געוואר ווערן אז די שיעור איז קלענער און בעצם ביסטו יא חייב. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, והתניא אשר לא תעשינה בשגגה ואשם. די תורה זאגט אונז ווען דארף מען גיין ברענגען א קרבן חטאת, זאגט מיר די תורה אשר לא תעשינה בשגגה ואשם. א חיוב חטאת פאר מענטש קומט נאר ווען דו האסט עובר געווען אויף א זאך בשוגג, און דו כאפסט דיך איין מינוט וואס איך האב דא געטון, איך גיי דאס קיינמאל מער נישט טון, און דעמאלטס קענסטו גיין ברענגען א שוגג, דעמאלטס קענסטו גיין ברענגען א חטאת. אבער אויב ס'איז א זאך וואס דו האלסט אין דיין הארץ, איך האב דא גארנישט עובר געווען, וואס איך האב דא געגעסן איז געווען ווייניגער ווי די שיעור, אויב אזוי, דו האסט נישט קיין עכטיגע חרטה אויף דעם, דו האסט נישט קיין עכטיגע שוגג דא. א שוגג מיינט כ'האב געטון א עבירה, כ'האב מיר געכאפט, ס'איז געווען בשוגג, כ'האב פארגעסן, כ'האב נישט געוואוסט, חס ושלום כ'גיי עס קיינמאל מער נישט מאכן, און אויף דעם קענסטו גיין ברענגען א חטאת. אויב ס'איז אן עבירה וואס דו האלטסט אז איך האב דא גארנישט פאלש געטון, איך דארף נישט ברענגען קיין קרבן חטאת, איך האב אזוי ווייניג געגעסן, אויף דעם קומט מיר נישט קיין חטאת, איז אפילו ווען א בית דין וועט זיך מארגן מחליט זיין לעתיד לבוא, וועט קומען די בית דין זאגן אה ניין רבי איד, דער שיעור וואס דו האסט דא געהאט איז יא מחיוב חטאת, היות אין דיין הארץ, אין דיין הארץ האסטו פארשטאנען אה כ'גיי דאס נאכאמאל מאכן, ווייל דאס וואס איך האב געגעסן איז צו ווייניג, איז אויף אזא סארט עבירה קען איך בכלל נישט ברענגען קיין חטאת. און פאר דעם פרעגט די גמרא והתניא, אשר לא תעשינה בשגגה ואשם, השב מידיעתו מביא קרבן על שגגתו, א מענטש וואס כאפט זיך אז איך האב דא געמאכט א טעות, איך האב געמאכט א שוגג, איך האב נישט געוואוסט היינט איז עס אסור דאס צו טון, איך האב נישט געוואוסט היינט איז שבת, איך האב נישט געוואוסט די מלאכה איז א איסור שבת, אבער די מינוט וואס איך בין געוואר געווארן חס ושלום, איך גיי עס קיינמאל מער נישט מאכן, אויף דעם קענסטו גיין ברענגען א קרבן, אבער לא שב מידיעתו, א מענטש וואס בעצם ביי זיך אין הארצן האט ער נישט אינגאנצן חוזר געווען, אוודאי גייט נישט עסן חלב נאכאמאל, אבער אין זיין קאפ ווילאנג ער לעבט ווייסט ער דאך די שיעור וואס איך האב דא געגעסן חלב איז צו ווייניג מיך צו מחייב זיין א קרבן, אויב אזוי האט ער נישט עכט שב געווען מידיעתו, און אין זיין קאפ וואלט ער דאס technically נאכאמאל געגעסן אויב וואלט עס נאכאמאל געשען, okay איך האב געגעסן אבער עס איז ווייניג ווי די שיעור, און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן אין מביא קרבן על שגגתו. און אויב אזוי אפילו א בית דין קומט דיך יעצט און זאגט, רבי איד דו ווייסט וואס דו האסט דעמאלטס געגעסן איז געווען יא א שיעור צו חייב ברענגען זיין א קרבן, העלפט מיר נישט, ווייל בשעת מעשה האב איך נישט געהאט קיין געהעריגע חרטה, בשעת מעשה האב איך זיך נישט עכט צוריקגעצויגן פון די עבירה, און אויב אזוי קען איך נישט גיין ברענגען א חטאת אויף דעם. אויב אזוי וואס גייט מיר אן אז ס'קומט א בית דין און זאגט אה רבי איד, עס איז צו שפעט, ער האט קיינמאל נישט חוזר געווען דערפון, און פאר דעם קען נישט זיין דאס איז פשט דא. נאר זאגט די גמרא אלא דלא מיחייבי קרבן עד דאיכא כזית גדול. און פאר דעם זאגט די גמרא ניין, וואס מען רעדט דא איז דלא מיחייבי קרבן עד דאיכא כזית גדול. די בית דין וועט דא קומען זאגן רבי איד, דו האסט אפגעשריבן דא אז דו האסט געגעסן כך וכך amount פון חלב, און דו האסט געמיינט דו דארפסט ברענגען א קרבן, און בית דין וועט דיר קומען זאגן ניין ניין ניין, וואס דו האסט געגעסן איז צו ווייניג, מען דארף עסן מער כדי חייב זיין צו קרבן, און דאס זאגט מיר די ברייתא, זאלסטו וויסן, אמר רב אלעזר אוכל חלב בזמן הזה צריך שיכתוב לו שיעור, ווייל ער האט געמיינט אה, אויף דעם וועל איך זיכער מוזן גיין ברענגען א קרבן, און אויף דעם זאגט ער ניין, ס'קען זיין א בית דין וועט ער קומען זאגן, אה ניין דאס איז נאך צו ווייניג אויף דעם דארף נישט ברענגען קיין קרבן, עס איז פונקט פארקערט. און דאס איז טאקע וואס איך וויל דו זאלסט גיין שרייבן, ווייל קען זיין, הגם אין דיין הארץ דו ווייסט אה איך האב געגעסן חלב ס'איז שרעקליך, איך מוז גיין ברענגען א קרבן, קען נאך זיין איין טאג, בית דין וועט דיך קומען זאגן, ניין ניין דאס איז צו ווייניג, אויף דעם דארף נישט ברענגען קיין קרבן. דאס הייסט די גמרא געהאט געברענגט די ברייתא לכתחילה, מ'האט נישט פארשטאנען וואס קומט בית דין דא מאכן, פארוואס דארף ער שרייבן? דארף ער שרייבן אז קען זיין איין טאג גייט ער ווערן חייב, אדער ניין דארף שרייבן ווייל איין טאג קען זיין וועט ער ווערן פטור? לכתחילה די גמרא מיינט, קען זיין אז דער בית דין וועט אים קומען מחייב זיין, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זיי קענען נישט מחייב זיין דעמאלס, ווייל דאס הייסט נישט עכט חוזר געווען, קען נישט ברענגען קיין חטאת אויף דעם, אויף דעם זאגט די גמרא ניין ניין ניין, וואס איך מיין צו זאגן קען זיין בית דין וועט אים פטר'ן פונעם קרבן. נאר פרעגט די גמרא יעצט אלמאי דסליק אדעתיה מעיקרא דמחייבי קרבן אכזית קטן, מאי ירבה בשיעורין? לפי די ערשטע וועג וואס מ'האט דא פארשטאנען די ברייתא, וואס מ'האט געמיינט צו זאגן אה די בית דין גייט דיך קומען מחייב זיין אויף א קרבן, זאל דיך מסביר זיין אויף דעם וואס דו האסט געגעסן איז יא א שיעור, אויב אזוי פרעג איך דיר מאי ירבה בשיעורים? פארקערט זיי מאכן דאך דעם שיעור קלענער און יעצט ביסטו אויף איינמאל געווארן חייב חטאת. דו האסט געמיינט די שיעור וואס איך האב געגעסן איז צו ווייניג און איך דארף נישט ברענגען קיין חטאת. קומט דער בית דין און זאגט דיך ניין, רבי דו דארפסט יא ברענגען א חטאת אויף דעם, די שיעור איז אסאך קלענער. אבער די לשון הברייתא איז דאך אנדערש, אמר רבי אלעזר האוכל חלב בזמן הזה צריך שיכתוב לו שיעור שמא יבא בית דין אחר וירבה בשיעורים. דא גייען זיי דאך ממעט זיין דעם שיעור פאר דעם אויף איינמאל ביסטו חייב קרבן. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, די הוה אמינא איז געווען אז שמא ירבה בקרבנות מחמת שיעורין, אז זיי גייען דיך מרבה זיין אין בקרבנות וועגן דעם שיעור. אבער לעצט זייגער לפי די מסקנא אז ס'מיינט צו זאגן פארקערט זיי גייען דעם שיעור גרעסער מאכן, זיי גייען דיר זאגן וואס דו האסט געגעסן איז נישט דעם חיוב, דו האסט צו ווייניג געגעסן צו גיין ברענגען א קרבן, וואס יעצט פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר רבי אלעזר, דו האסט געגעסן חלב, דו ביסט זיכער אין דיין הארץ איך מוז גיין ברענגען א קרבן? אויף דעם זאג איך דיר ניין, שרייב עס אראפ, ווייל קען זיין לעתיד לבא וועט דיך א בית דין זאגן, רבי דו האסט געמיינט טאקע דארפסט ברענגען א קרבן, אבער ניין זאלסטו וויסן דאס איז צו ווייניג, אויף דעם שיעור ברענגט נישט קיין קרבנות, ס'איז okay אוודאי דארפסט מאכן תשובה, אבער קיין קרבן גייסטו נישט ברענגען אויף דעם. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, שיעורים ועונשין הלכה למשה מסיני. די אלע שיעורים, כזית, כביצה, די אלעס איז הלכה למשה מסיני, און די עונש וואס מען גייט באקומען דערויף איז אויך אייביג הלכה למשה מסיני. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס? עונשין מיכתא כתיבי. ביי עונשים שטייט זייער קלאר. איינמאל זאגט מען די תורה ס'איז דא כרת, איינמאל זאגט די תורה ס'איז דא מלקות, א חטאת, די תורה זאגט זיי זייער קלאר יעדעס מאל וואס דיין עונש איז. וואס קומסטו מיר דא זאגן אז די עונש פאר יעדע עבירה איז הלכה למשה מסיני? ניין, עפן די חומש, עפן די תורה, וועסטו זען, ס'איז די תורה זאגט מיר וואס די עונש איז. דעם זאגט די גמרא אלא הכי קאמר, אמר רבי יוחנן שיעורים של עונשין הלכה למשה מסיני, די שיעור ווען איך גיי באקומען א עונש, נישט וואס די עונש איז, אוודאי די עונש שטייט קלאר, נאר די שיעור וויפיל איך דארף עסן כדי צו באקומען א עונש, דאס איז די הלכה למשה מסיני. תניא נמי הכי, שיעורים של עונשין הלכה למשה מסיני, די שיעור פונעם עונש, וויפיל איך דארף עסן כדי צו באקומען די עונש, דאס איז אלעס הלכה למשה מסיני. אחרים אומרים, בית דינו של יעבץ תיקנום, אז ס'איז געווען די בית דין של יעבץ, דאס איז געווען איינער פון די ערשטע שופטים, אין די צייטן דעמאלטס איז געווען א בית דין של יעבץ, זיי האבן געמאכט די תקנות, ווי גרויס ווען ביסטו מחיוב צו גיין ברענגען, אדער ווען דארפסטו, ווען ביסטו עובר געווען מדאורייתא. פרעגט די גמרא וואס עפעס? והכתיב שטייט דאך אין פסוק, אלה המצוות שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. תורה זאגט אונז, אלה המצוות, אלה המצוות אשר ציוה ה' את משה אל בני ישראל בהר סיני, דאס איז עס, און א נביא קען נישט קומען דא גיין מחדש זיין לייען צולייגן נייע זאכן. זאגסט מיר דא די בית יעבץ, זיי זענען געקומען זיי מאכן דא חידושים, ווען בין איך יא עובר דאורייתא ווען בין איך נישט עובר, זיי מאכן די שיעורים ווי קען דאס זיין? אלא מאי זאגט די גמרא ביסט גערעכט נאר וואס אלא שוכחין וחוזרין ויוסדין, וואס ס'מיינט צו זאגן אוודאי ס'איז הלכה למשה מסיני, זיי האבן אויך מסכים געווען דערצו, ס'איז הלכה למשה מסיני, נאר ס'איז געווארן פארגעסן, איז די בית יעבץ דער בית דין האט עס צוריק מסדר געווען, און געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז די שיעור פאר דעם, דאס איז די שיעור פאר דעם, און מסדר געווען יעדע זאך ווען ביסטו חייב, און ווען גייסטו באקומען א שטראף, און וויפיל ווען דו האסט געגעסן צו ווייניג, ווען דו גייסט נישט באקומען א שטראף, אבער בעצם ווי קומט די שיעור? הלכה למשה מסיני, און די שטראף אוודאי שטייט קלאר אין די תורה.